الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar! Bizim dinimiz, İslâm dini, güzel ahlâqnı kelmek içün, yaymaq içün keldi. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem doğru yol ögretmeknen bizge em de güzel ahlâqnı ögretti. Güzel ahlâq içine bir de Musafirlerimizge ikram, musafirlerimizni güzelce qabul etmek de kirmekte ve bu musafirçenlik, musafirlerni qabul etmek dinimizniñ emridir ve yahşı davranışımıznıñ bir köstergiçi, dinimizniñ tırıştırğanı, emir etkeni bir arekettir. Dinimizniñ ükümlerine köre, Allahu Teala bizge bildirgenine köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ aytqanlarına köre, musafirlikke barmaq, musafirlerni qabul etmek, musafirlerni küler yüznen qarşılamaq, olarnı evge, evge, evimizge kirsetmek, oturtmaq, olarğa ikram etmek, olarğa sıylamaq, qave, aş teklif etmek, Evimizde olğan nimetlerden sofrağa qoymaq, bular episi dinimizniñ tırıştırğanı, emir etkeni ve bizge tevsiye etkeni şeylerdir. Musafirçenlik, musafir, musafirlerge ikram etmek, olarnı sıylamaq, olarnı hoş körmek, qardaşlıqnıñ, insaniyetlikniñ, insanğa berilgen degerniñ, birdemlikniñ, paylaşmaqnıñ ve yardımlaşmaqnıñ eñ güzel örneklerinden, misallerinden biridir. Er bir şeyde bizge eñ güzel nümüne, eñ güzel misal bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve musafirlerni qabul etmek meselesinde de eñ güzel misallerni bizge o, sallallahu aleyhi ve sellem, berdi. Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle aytqan edi, Kim Allahqa ve ahiret kününe inansa, musafirine ikram etsin, yani musafirini sıylasın. Ona köre de Peyğamberimiz bu hadisine köre areket, bu sözüne köre areket yapa edi ve onıñ evine kelgen er keske ikram ete edi, er kesniñ ögüne bir şeyler qoymağa, bir şeyniñ yanına bermege tırışa edi. İmkânı qadar qolunda olğan er şeyni darqata edi Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Peyğamberimizniñ sofrasında musafirler ya da muhtac olğan kimseler iç bir vaqıt eksik olmay edi. Er daim Peyğamberimizniñ evine bir de bir kimse, Peyğamberimizniñ imkânı olğanı alda bir kimse oña bir şey ketirdimi, aman adamlarnı çağırta, olarğa bere edi, bir şeylerni yardım ete edi, aşata edi öz evinde ve saire. Peyğamberimiz em de İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte buyura ki, Musafirler bir kimseniñ evine kelgende öz bereketinen keleler. Yani, o Allahu Teala bereketni kelgen musafirnen beraber arttıra bizler içün. Kelgen musafirler bizge, evimizge bereket ketirmekte. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle tenbiye ete edi. Ahmette keçken bir hadis-i şerifte böyle aytqan edi, Musafirni sıylamağa istemegen kimsede hayır yoqtır. Bir kimse musafirlikke keldimi, evinde taqıldattımı, Aydı, evime qabul etmeyim, barsın, qayda ketse, ketsin degen bir insanda hayır yoqtır, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, musafirçen olmaq kerek olğanını bizge anıqladı. İmkânımız nisbetinde, yani ne qadar çaremiz olsa, o qadar. Mıtlaq borclarğa kirmek ve saire etmek de kerek yoq. Evimizde olğan şeyler, bir şeyler olsa, onı kelgen adamğa qaptırmaq, sıylamaq, ikram etmek, bir qave bermek bizim halqımıznıñ adeti ve dinimizniñ tırıştırğanı bir ükümdir. Yani er bir musulmannıñ riayet etmek kerek olğanı bir esastır. Quran-ı Kerimde musafir, musafirlerge nasıl baqmaq kerek olğanı aqqında ayetler bar ve olardan birisi İbrahim peyğambernen alâqalıdır. İbrahim peyğamber, Allah ona selâmetlik bersin, Oña iç tanımağan kimseler kelgende, olarnı sıylağan edi. Yani, Quran-ı Kerimde añlatıla, bu peyğamberge, İbrahim peyğamberge, asılında melekler olğan, Quran-ı Kerimde bu añlatıla, Allahu Tealâdan yollanılğan melekler keldi, üç dane, İbrahim aleyhisselâmğa. O, onı asıl da tanımaydı, amma olarnı qabul etti ve eñ güzel şekilde musafirçenligini kösterdi. Ve Zariyat suresiniñ ayetlerinde böyle buyurıla, İbrahimniñ ürmet körgen musafirleri aqqında haber saña yettimi? Olar İbrahimniñ yanına kirip, selâm bergen ediler. İbrahim de, Sizge de selâm olsun, tanımağanım kişiler, degen edi. Aman ailesiniñ yanına bararaq, semiz bir tana etini ketirdi, olarnıñ ögüne qoyup, Aşamazsıñızmı? Buyurıñız, dep buyurdı. Ve şu ayetlerde bizler içün misal bar, bir kimse musafirlerine nasıl davranmaq kerek. Eñ evelâ berilgen selâmğa selâm bermek, selâmlarnı almaq, Evge buyur etmek, evge buyurıñız dep aytmaq, bundan soñra musafirlerge diqqat ayırmaq, olarnen laf etmek, işte, bir soraştırmaq al-hatırlarını, sayğı köstermek, küler yüzlü olmaq, güzel, hoş eda etmek, musafirlerni sıylamaq, evinde olğan şeylerni sofrağa qoymaq ve atta evdeki eñ güzel aşnı musafirlerniñ ögüne qoymaq ve musafirlerge bergende de öz qolunen, öz elinen olarğa uzatıp bermek. Bütün bularnı biz şu eki-üç tane ayet-i kerimeden añlaymız, sayğılı cemaat-ı müslimin. İşte, Dinimizniñ ve bizim medeniyetimizniñ, halqımıznıñ eñ güzel miraslarından biri bizim musafirçen olmamızdır. Yani musafirperver olmamızdır, sayğılı cemaat. Ona köre de bu adetimizni, bu temelimizni, dinimizden kelgen bu temelimizni devam ettirmek kerekmiz. Bir kimseni biz tanıdıqmı ya da tanımadıqmı, Bir kimse bizim evimizge keldimi ya da memleketimizge, ülkemizge, şeerimizge keldimi, dini ya da milleti ne olsa olsun, kim olsa olsun, olarğa musafirçen davranmaq kerekmiz. Küler yüznen, eñ güzel şekilde qarşılamaq, memnun ayrılmaları içün tırışmaq, sıylamaq bizim boyun borcumızdır ve Yüce Rabbimiz Allahu Taalânıñ memnun olacağı areket olacaq. Ve eñ soñunda Peyğamberimizniñ bir hadisinen bitirmege isteyim. Ebu Davudda keçken bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Şu üç kişiniñ duası kesen-kes qabul etile. Üç kimse bar ki, olun, olarnıñ duası kesen-kes qabul etile, dey Peyğamberimiz. Mazlumnıñ duası, yani zulumğa oğrağan kimseniñ qarğışı, Musafirniñ duası ve ana-babanıñ evlâdına, balası içün yapqan duasıdır. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizni kütken, musulmanca yaşağan, musulman olaraq soñ nefesimizni bergen ve ahlâqımıznı eñ güzel şekilde yaşağan, Musafirlerge ikram etken, musafirlerni sıylağan, musafirçen, musafirperver insanlar ve halq olmağa Yüce Rabbimiz er birimizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين وواحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.